Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Thaijit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Diphu rongsopi keparlo pon angkang Phreksam arong semi Thanthili Rongker karklidun. Dillai pathu aklam along Inter School Football Championship Trophy angdung iti mesen pen pachun pon. Chekso Kramsa arong along Than Rongker karkli mesen pen pachun pon. Sikari Bey arong along semi Than Rongker karkli mesen pen pachun pon. Ihum dumper truck a-driver abang kani kecho bomsi truck semi kevek pon. Matipung Rongmarjong along semi Rongker karklidun. Upper Tarpung Dirula Tokbi arong ta Rongker karkli mesen pen pachun pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Karbi aron barim chorkli chophejo atum hako pirthe kangduk longde kangduk ahut semi Thanthili aphan thokjir pon mate Rongker chorkli pon bom vangbom ason thakdaksi non an semi lapuson Thanthili aphan thokjir pon bomlang. Lapen penang asengkan pen ke Assam State Govt atum pen semi Arkoi niphai pho arni abangke Karbi Rongker pu pangdak ponsi arnisi apharman semi holiday pi ponlo. Labangso arni pachetongdun pensi Karbi Anglong angkang Phreksam arong semi Than Rongker akli pon. Lapuson thakdaksi Diphu rongsopi keparlo pon Ward number 11 Rongmonjir Rongker adovan aklam along pen semi Than Rongker aklidun lapen vumut vokanta mesen lasi ningkan esek aphan thang kesung aboi avedetji pusi kurusar atum pen pachini pon. Karbi Longri Abirta kevang thek apot neli ahin pen chorolo. Lasi nelitum pining Rongmonjir Ward number 11 angkang kedo ke ningkan asek pen nelitum Karbi ajutang Hemphu aso pusi nelitum piningkan ke isi kedo me kethak me aphan pura nelitum Diphu athan pete ne Hemphu pete Hemphu Mukrang lapen Rasinja lapen ke Diphu athan Inglongkiri lapen hala Murti lapen hala Longle-i lapen Sardisa lapen Deopani athan. La nelitum chingkir ponlo, nelitum dak rong isi do raprap thak raprap atum ok pran nge meji aphan pusi nelitum ning chethe pensi lahai chethok ponlo lapen vumut vokanta akan parelap ning rengno athai avepin la kurusar do-an atum seta nanglitum thek pronglo, lasi nelitum ning sam pensi pini ke kedo longji aphansi ning arongpiklo. Lasi non nelitum ke piningkan isi abangke pu henlo nelitum ke ning chethe binong pusonsi kadokave ta ningje hurlo. Lasi mupum kana mesenlo. Pu henlo ilitum Karbi Anglong kachari pon CM akehai Doctor Tuliram Ronghang alangli ahin pen sitame la Karbi Anglong solangdo arat aphan isi Karbi jutang aron Rongker pu kapachingri thek apot ke alangliphan choro parpiklo. Lasi nelitum kadokave Karbi arat sitame labangso alam ke nelitum January chiklo tarik 5 ke kekroipet si kadokave ta chedon sarlo. Lason thakdaksi Diphu rongsopi keparlo pon Ward number 14 Rongchengdon along semi Than Rongker akli pon. Hanve sitame mit pame lapen vumut vokanta mephun bonsitame Hemphu avo along abangke akiju avedet pusi kurusar pen pachini pon. Lasi lapuson kiju avedet labangke theklongle pinlang. Lasi labangso aphuthak ke kemene keheno lone thangnat pu thekthelo pusi kurusar pen ta pachini pon. Pini sota ningsi Hemphu keklem cherapdunlo lapen kethok kejirlo pu henlo kecheng pen hala anghoi ta Hemphu ta parkuphlir, Mukrang ta parkuphlir, Rasinja ta parkuphlir. Tebonsita aphi abangke Saraswati Road, tingki ketok, jo patam masi achok long thuiklo. Apotsi kethok kejirlo pu henlo pen vumut vokanta hala Hemphu ta ha kevar amat aling koklok phit. Amatsi hadak abangke angphun abang kengkedet ta avo kepar-elo. Pen Mukrang Rasinja ta avo kepar-elo. Lapen ako puthot dothulang neli aphek enlo hala Hemphu abangke ahiju avedet koson neli ta ho klemlo, bujo thatdunlo pen lason ke pini dolang kelong. Apotsi labangke neli ta pu thekthedetlo, kemeji ne keheno ne ahiju avedet pen an abangke mesen. Kethan chek abang. Seta non mumun mukan mesen, anghoi langpong ta mesenlo, lapen vo abang te akan parvi. Seta matha nangne pu abang kurusar atum pulo, parvi pare ke mumun mukan lo si. Seta amukan ke abang ke parvi. Lapuson thakthaksi Diphu rongsopi keparlapon Diphu Rongmarjong Mensing Tisso arong semi than Rongker akdipon lapen ke labangso Rongker kakdipon along semi vomut vokan anta me-et, lasi Rongmarjong Mensing Tisso arong arat atum ke ningkan esek pen rengdok rengmi pensi dothak longpo pusi rong akonchunbang Mensing Tisso pen pachinipon. La lapen Rongmarjong arat aningkanvang ateng nelitum pini than thili kachepame asai dengponlo. Lapen laso aphrang Mentila lapen Rongmarjong arat lapen dak Lumbajong ahavar arat aphan sitame ningkan kimi akardom de ho. Nelitum pini ladak aningkanvang ason nangthaksi than thili kachesai sitame vokan mumus sitame mesen Diphu lapen Hemphu, Rong Anglong, Inglong Kesar, Chek Ama, Longle Hi-i, Arlok, lahai ta nelitum vokan kaparvi par-e do sitame hanve tame chingtola. Lasi laso ateng langdam pulote aningkanvang ateng ason nelitum la don pharo arat sitame nelitum kedo kethak choklem chodam sitame ingsamjinji pusi ning chethe. Lapen thu dak labangso arong nelitum don pharo isi sose arat sitame nelitum dak dhorom pusitame kachingvui do sitame nelitum ining isivet pensi nelitum laso asai tame pachunpon. Borjan MAC constituency keparlapon Dillai Sport Association pathu aklam along Karbi Lo Charli Asong Inglongpho Dillai Head Branch atum pen pathirpiponsi ingdeng nerkep lapen ke sorloso atum ingdeng pho Inter School Football Championship 2024 apharman angtung kiti pathupon. Bangso Inter Football Championship Trophy angtung kiti pathupon along Karbi Lo Charli Asong Dillai Head Branch amaiphu Abirta Timung pensi mei chepahemphupon lapen ke Brojen Hanse pensi alitum aphan pachinipon. Jaimek along aluhi aman pen Karbi Anglong DC Nirola Phangchopi, abarim EM Longki Timung, Bokajan Education Board a Chairman Sardili Bey, Karbi Lo Charli Asong Tiripi amaiphu Mirja Ingkro, SGB lapen rong asar atum ta chetongdun. Dillai High School pen Rongplimplam High School atum angbong pensi angdung ti sitame pathuponlo. Dillai High School atum kethek muchot ajok pensi goal throksi amthapponlo. Bonta Rongplimplam High School atum ke goal isi thap unchot ajok pensi Dillai High School atum ke angdung ti sitame chepahaipondetlo. Adunthu ingdeng pho sorloso atum Inter Football Championship angdung kiti kepathupon along Dillai High School lapen ke Dillai ME School atum angbong pensi pathuponlo. Lapen ke Dillai Govt ME School atum goal isi an thapponsi Dillai Govt ME School atum pensi angdung ti sitame chepahaipondetlo. Hidipi pen Sarpin Purisu, Karbi Longri Abirta. Si nanglitum aphan si choro parpiklo, lapen pini ke nelitum kadokave ladak Dillai ahavar lapen Karbi Anglong ahavar akai ke kacharong arni, athema ladak football competition lake khali arloso aphan det ta kali, pinso aphan ta dolo. Pini laso khela ladak Karbi Student Association Dillai Head Branch atum pensi chepatirpiponlo, alangtum keklem lapen kedam lapen arloso osomar lapen pinso osomar aphan football competition kepati pen mo kevangji arni sitame Karbi Anglong ahavar sita lason football competition do nangji lapen osomar atum pinso sitame arloso osomar sitame je kevangji arni sita studies alogot lo chelang alogot alanglitum kadokave ta khela dhula nangkata kaphang ko Delhi pen anam hijine tanglo lapen kevangji arni kheli Dillai ahavar ta kali, Karbi Anglong ahavar sita lason competition football match do asonte mesenji choro parpik. Arkoi niphai pho arni Karbi Anglong angkangpi along sitame than Rongker krakdipon ason thakdaksi West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlapon Chekso Kramsa arong along sitame than Rongker krakdi mesen pen pachunpon. Labangso than Rongker krakdipon along sitame vomut vokan ta mesen pusi kurusar atum pen pachinipon. Labangso than Rongker krakdipon along Deuri Babiram Kramsa, Rong Asar Joysing Kramsa, Pherangke Longson Ingti, Riso Basa Sabo Bey, Rongkhang LAMPS Vice Chairman Babu Timung lapen kadokave don 31 atum chetongdunsi labangso jaimek mesen pen pachunpon. Lapen Rongkhang LAMPS Vice Chairman Babu Timung ahin pen sitame CM Dr. Tuliram Ronghang aphan Karbi aron lapu-an si pangchoponji aphan pu bor-iponsi Assam angkangpi along aphan sitame arnisi apharman labangso holiday palongpon thek apot alangli ahin pen sitame CM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachoro pajirpon. Ove phli lo kedo. Ove phli kedo pen kasiksak ason than avelang. Pini nelitum ke ason ke-ong ponpe. Ar-e bujan thong ponlo. Penke longri vo ejon, bi ejon, anpen ke pun athu. Thoi sa bi ejon vo ejon, anpen ke than vo ejon bi ejon, penke murti ke room ejon vo ejon. Penke vumut vokan pini kachidip kachenat ave, pen pu duri than mepik, penke nelitum aphan aningkanvang ta neli choro pon, neli ahin pen ning kangsam akardom pipon nangtum aphan ta, penke nelitum dak nelitum amethang adung, nelitum masilo vice chairman alangli aningkanvang ta nelitum aphan kerap nangpidun, neli methang ta vo ejon piponlo. Ake ya beng pulang alangli vice chairman mata aningkanvang ta thoi sarba hande abangke aningkanvang ta kedamtang aningkan, pining aningkan, aningkan hini angbong ke alangli ake ya si nangpipo. Sang ta e bek bek nangpipo. Anpen ke pu alangli be sangho mata nangtum ajirpo amata. Puruk puruk pen itum ladak Karbi Honghari atum karkli chophi-u kedo pen ilitum, la anlo, seta itum a-holiday pining la council keja abitung atum aphan kachoro neng ke la CEM sir atum aphan choro neng ke la ilitum la January mate Arkoi tarik ho laso holiday kebi ponlo, laso ke bon mane lake se kechorkli Rongker rong-op kechorkli arni pu laso kehok pon thek apot alanglitum aphan ta neli chorolo. Tan cholo. Arkoi niphai pho arni Karbi Anglong angkangpi along semi Rongker karli pon ason thakdaksi Lumbajong MAC constituency kepar pon Lumding Road kacheleng atovar akung along semi Sikari Bey Village Development Committee atum pen chepatirpi ponsi aningkanvang semi Sikari Bey arong along than thili karkli pon ason thakdaksi Arkoi niphai pho arni semi than thili Rongker arkli pon lapen adap apor malom local MAC Johnny Timung chetongdun pensi penang angbong Rongker sit semi kimrang pipon pu pusi lamchak chipi ponlo. Lapen labangso than thili Rongker karli pon semi vumut vokan ta mephun pusi kurusar atum pen pachini pon. Kilometer Sikari Bey arong along nelitum pini Rongker lo. Lapen ke non nelitum akai pule keklem chot kali. Ha, neli phusar, neli phisar atum pensi lahai rat det ningkan akangthim tiki choarlam inghun arve keme aphan, bate botor bokan keme aphan, kheti bati sitame, keme aphan pusi nelitum Arnam aphan ahau chohang. Lasi la-an pini nelitum kardom kardi arni lo, lasi nelitum choardomlo lo. Lasi nelitum mekar methur rat det nelitum don phoker apho arat anke nelitum chetong-et nangkoklo. Lasi nelitum Arnam aphan ahirjume kachohang ke nelitum nelining chereng mesen. Hemphu Mukrang Rasinja sitame akan parvi par-e nangpangnu saide pen langthe langpong kibu kibat an ta me-et. Anpen la nelitum kardom pon Arnam an. Anpen ke longle ahi-i ta nelitum pon longle ahi-i sitame vo akan par-e nangpangnu pame. Kedeng hu avan kedeng hu ta mene langpong sitame par-e pame. Langthe sita, anpen alangpong kibu kibat hu an ta mesen. Lapen kote athan nelitum kachardom pon do, lahai an ta mesen. Pini nelitum Sikari Bey arong arat do-an mekar methur an keme jangre keboi kesung ma don mekar sitame nelitum arat do-an ke nelitum pini ning karong do. Lasi mo aningkan ningkan sita nelitum klem nangbomji, chodam nangbomji, sitame bang council asor sitame ma Assam sorkar asor sitame Karbi Anglong angkang sitame karkli phi-u atum pusitame arnisi holiday nangbi. Apotsi, January 5 tarik ke kadokave ta Rongker apor nangpilo, nangtum aphan holiday nangpipilo pu pen ning karong pensi nelitum ta labangso arni chithikdunsi pini nelitum kekerlo. Lapen anerlo apor MLA Blessing Engleng semi chetongdun pensi labangso along semi prapjin pen Rongker adovan semi kimrang ponpo pu lamchak chechak pon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen bor-i ponsi Assam angkangpi along pen semi Arkoi niphai pho arni abangke Rongker arni mate holiday palo pon thek apot alangli ahin pen kachoro pajir pon. Pu alamthe pen restricted holiday all over Assam ta bondho pidetlo Assam government ta. Akehai Doctor Himanta Biswa Sarma Chief Minister si penang pen abangke Karbi konama Rongker kedo-an thu ke hadak le sakori bakori keklem atum do, Rongker along chetongdunji pulote chetongdun longlo, chuti longlo, mane pining chuti longlo. Karbi Anglong District Council ke pini ta suti endetlo, tamane lake Assam government pensi bondho nangpidetlo. Sir, isi lam arjuthulang. Non ladak nangli nangchetongdun mati di, selang dam pute ladak dovan sitame avelang ya avelang. Susuk thang nangli pini patha kodo. Oh, dovan chuning ne vangve, chuning si vanglo. Lasi neli alis kepitanglo. Laso March achiklo angbong, la dovan abang klemjipo. Dovan abang klemji aphan asavai longpo. Tangka asap nelitum pipo pusi pukang. Le. Kedamtang Arkoi niphai phli aningve Dillai Police Station keparlopon Dillai naka checking point along Dimapur anat pen Manja anat kevangbom ihum bumper asangti keroiponver atruck adriver Amuruddin Ali abang raki ahormu mate ganja kemong pensi labangso dumper si binangveklo. Raikom saikhi atum pen labangso dumper aphan pasangdunsi karju petertok asai dengponlo. Lapen dumper along pen semi raki ahormu kiri asai dengponlo. Bonsemi labangso dumper along kiri kekruk asai dengpon-et semi raki ahormu semi longpon thuthedetlo. ক'ৰ পৰা? হা? লাগাৰ মালটো। আজি আনিছোঁ। হা? মই আজি তিন ট্ৰিপ, চাৰি ট্ৰিপ মান আহিলোঁ। নাই, নাই, আজি মৰুদ্দিন আলী, আছাম বৰপেটা। Sangti arlong koila keroipon atruck atum jo padap kevek sitame alanglitum ke kepaprapik ajok pensi penang an bangtum ke kechepharlip kachingkoi patong kangbop lapen patong kangphitpo alam ke sitame penang an kedolo. Lasi lahai truck driver atum ajo phirlo kevek atum kangri kangkrang pen lo putangte, laso ajok pensi penang an arat atum ke kesung ta chetongpon nangkok ni thilo. Lasi lahai truck driver atum aphan kangri kangkrang pen kevek atum aphan ke sodak pen kangsai pivek nangji pusi penang an arat atum ta cheroktok atum ta chethanpon renti ta dolo. Arkoi niphai pho arni abangke Assam angkangpi along pen semi Karbi Rongker Karli Arni pu hokponsi Assam Restricted Holiday semi pedoponlo. Laso ajok pensi Diphu rongsopi keparlopon Diphu Matipung Rongmarjong Longki Teron arong along semi than Rongker karlipon lapen Kurusar Jiten Teron pen nangpachinidun ateng le putangte vumur vukanta mesen pusi nangpachinidun. Han pen murti ase chekama. Pini karkli chophejo abangke, amura kanam abangke, Diphu than along abu, abu kanam abangke, Johnny ta parela. Pi alo ta parela. Api alo ta. Lapen ke mukra. Kan bang mesen. Mesen pini kan ke. Nangli bang kurusar lo. Men bang eson. Neli men ke Jiten Teron. Kurusar ke. Rong men. Rong men ke Rongmarjong. Rongmarjong lo. Teron arong. Teron arong. Teron arong lo. Longki Teron. Longki Teron arong. Kepu ke Borwa lo. Karbi akhei atum semi angri angdon pen kachingri kedodun thek lapen ke Rongmarjong Longki Teron arong along semi Rongker karklidun thek apot APHLC Dhansiri aro amaiphu Mohon Sing Tokbi ahin pen semi kachoro pajirpon. Longki Teron arong, Rongmarjong. Lasi dak karkli an abangke, vohun vokan abangke mesenlo. La non la kurusar atum aphanta, thanlo pen nangchethanlo. Itum aphan nangpachinilo. La vohun vokan abang mepiklo. Lasi laso aningkan abangke, mesenji, jirlo pherlo le dam seta. Ba ilitum habit haram le itum kam do pu seta matha nangnelo. Lasi, mepiklo, lasi kurusar atum aphan ta choro parpiklo, lapen dak, rong asor pen ladak, organizer atum aphan ta neli choro parpiklo, lasi la-an atum ke, kesi kedang mane kechepaduk apot neli, suri suri akero pilo alangtum aphan. Arkoi niphai pho arni Karbi Anglong kangpi along pen semi than Rongker karklipon ason thakdaksi lakha ingkoi ra pho Nilip MC constituency keparlopon Upper Tarpung Dhirula Tokbi arong semi than Rongker karklipon. Labangso than Rongker karklipon along kurusar Babu Tokbi, Pan Terang, Jona Sing Tokbi, Kangbura Bey, Sing Tokbi atum pensi arkliponlo. Lapen labangso than Rongker karkli mesen pen pachunpon. Ahok alam, netum rong isi, rup isi, lasi netum, Rongker. Rongker. Rongker ta nelitum ke, Lokhi Rongker pini ke. Lokhi Rongker si netum keklemlo. Rongker. Lasi netum lo, rong isi, rup isi, si netum chirung chirek si netum, pini ke Rongker. Oh, laso Rongker along pini nanglitum kepamanpon along, non nanglitum karkli ke phi ketang-etlo, akan ko-an melo nangtum than. Netum ajo karkli ba, netum Rongker rong-op ke, netum, karklilo phejolo, lasi vohun vokan anta, dom pakka mephun, mephun. Me-et. Oh. Vohun vokan, par-ilap, lapen, bi ke-en anta mepin, mepin me. Lasi. To puthak. Hai. Lasi nelitum, ke non pini, Netum dak Tokbi arong, Berala Tokbi arong lo. Lasi non netum Rongker rong-op lo. Lasi Lokhi Rongker netum klemlo. Lasi me-et, mephun me-et lo. Oh, laso Rongker along kepamanji aphan nanglitum tangka ko-an ansi kachirung? Netum tangka poisa netum kachirung ke, nelitum adon tin si, suri si netum kachirung. Nane pen akerap lason do ma? Do. Oh. Oh, to. Nanglitum halatum aphan kopilo, pilo, akero kopilo pi kangtung ke? Netum ke akero kepi ke lapulo, netum aphan nangrapdun atum aphan anke, netum akero ke, jo netum Rongker rong-op along nangchirung nangcherekdun, nangrapdunlo, lasi netum ke ning kangsam. Alo. Anta, ta kurusar neli arjulang, nangli la pini nangtum karkli pon la ase amen nangli kene aphai than thekji ma, son ko-ansi karkli pon? Nelitum he. Karkli pon netum dopik. Dopik de. Netum dak. Nelitum alamthe ke la, marli atum paklang ke. Nelitum alongri longpat pen, pate pirthe pen, mephun vo phak pate angton vo ngut vokan mesen pen amatsi nelitum jo la nimarli ahin anta ning arong chipi ponlo. Oh, kacha kitun kedang nanglitum adeng lo pulo ma? Kitun kedang pate anta nelitum adeng lo. La non laso akam along kepachun aputhak ke nanglitum kone tangka poisa kachirung do ma? Oh, nelitum do, mane rong isi, idon suri isi kachirung do. Lapen ako la don rap la arnam aphan lang. Dan dukhina nangchipidun ta do. Te latum aphan la alam akam anke kepachun pon do. Oh, la nangkepi atum aphan nangli akero kopilo pi kangtung ke alamthe? Mane nelitum la nangpidun atum aphan anke kachoro ke. Ansose arnam pen ahirjume papi nang si neli ahin pen ke nelitum la nimarli atum pen anta neli rong neli rat neli dak aso aphan anta neli ke lapusi choningrilo. Nangli laso rong along abang ke nangli ke kopi abang lo? Laso rong abang ke Dherola Tokbi. Dherola Tokbi, anke nangli abang gaonbura ni lo ya lo ma? Oh, kalang lo, thang le suli le sita lapu. Bong ejoi jota na, lapu chikrong do. Nangli men abang, nangli men nangli ko? Neli men he, neli men ke Lina Ingtipi. Oh, to. Pini Karbi Longri Abirta abang ke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.